Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Ингье къе чун райондин кьилин тапшуругъдалди атанва КӀварчагъ дередин хуьрериз. Ина хуьруьн дердияр, вилик квай месэлаяр, авай, амай мумкинвилер гьихьтинбур аватӀа чириз атанва. Исятда чун атанва и дередин сад лагьай хуьруьз, НуьцӀуьгъуьз, ва ина гьихьтин гьалар арадал атанватӀа къенин юкъуз чна куьн танишарда. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун НуьцӀуьгъуьн хуьруьн юкьва къвезва, чаз аквазвайвал, жеда михьивилер ава, мягьлейриз рагъ ганва, кӀвалерал нумраяр янава. Исятда чун атанва НуьцӀуьгъуьн хуьруьн майдандал, инал чаз аквазвайвал, патав хуьруьн жемятдин дараматар гва, аялрин бахча, фельдшерский, акушерский пункт ва хуьруьн клубни. Чна гьанра са кьил исятда. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чаз хуьруьн аялрин бахчада авай гьаларикай, авай татугайвилерикай чна тӀалабда лугьун и бахчадин заведующий Селгье Бабаевадивай. Чи аялрин бахчада фейи йисалай кьулухъ пуд группа ахъайнава. Именно гьа идакай заз ихтилат ийиз кӀанзава, пуд группа ахъайнава лагьана, помещенияр чаз артухар ганвай кӀвалах авач. За Нариман Шамсудиновичаз пуд лагьай группа ахъайдайла ихтилат авур тир, чаз трёхъярусный кроватар гун. Трёхъярусный кроватар чаз помещение освободить ийида. Но къенин къалди за са шумуд сефер письмояр кхьенватӀани, и тӀалабун чи кьилиз акъуднавач. Аялриз дарвилелди я къугъвадай чкаяр, къугъвадай помещенияр. Чи хуьруьн месэлайрикайни са, аялрин бахчадин месэлани жезва. Мукьвал-мукьвал эквер хкахьзава. Перенапряжение хьана, зи компьютер садра хьана, музыкальный центр хьана. Лампаяр лагьайтӀа, гьар кьве къаляй лампаяр дегишарзавайди я. Ну, акъатдай къайдада авач, эквериз килигнайтӀа, хуьруьн месэла, гьа кӀвалерани гьакӀ авач, няни хьайила и компьютер кутажзавай туш, эбегьем телевизор, стиральный машин затӀ акатзавай туш. Аялрин бахчадин патахъайни тӀалабун я, и хуьр-кӀвал, кӀвализни ихьтин татугайвал авазва. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун НуьцӀуьгъуьн хуьре эцигнавай цӀийи медицинадин пунктуниз атанва. Ина заведующий авач, вичин кӀвалахдин патахъай алахънавалда. Ва чун таниш жезва чкадин акушер Ширинат Исрафиловадихъ галаз. Ширинат вах, куьне и куь кӀвалах гьикӀ эцигнава? Исятда гьихьтин дегишвилер ава, аялар хазайбурун кьадар, гьабурун сагъламвал хьайи аялрин? Чаз, сифте гатӀуниз зун алай вахтунда чаз чкадал дишегьлияр вадалай тӀимил хьанва, патарал хъфизвайбур ава, жегьил хизанар. Ахпа детородный возраст 187 ава чаз са дишегьлияр чкадал. Икьван гагьда чаз йиса рождаемость гзаф авай тир, шаза йисуз аватнавай са тӀимил чаз. Гила динамика са тӀимил яваш-яваш хкаж жезва. Алай вахтунда чаз и участокда ирид беременна ава заз, кӀвачелзавай дишегьлияр. Ахпа рождаемостьни здоровыяр я, ахьтин смертный случаяр, начагъвилер ахьтинбур авач чаз. Къвердавай динамикани хкаж жезва, хъсанзава, вахт-вахтунда физва чпи скринингар, чпи анализар, чпи обследованиярни ийизвайди я, Кьасумхуьрел физва, лазим хьайила Дербентдиз физва, чпи УЗИ затӀ ийиз. Ширинат вах, чун атанвайди я райондин кьилин тапшуругъдалди, хуьрера авай кимивилер, наразивилер, инсанриз бес тежезвай шейэр чирна, гьа кӀвалах вичел агакьарун патал. Куь кӀвалахда гьихьтин кимивилер ава, квез вуч мад хъфена кӀандай куь кӀвалах хъсанарун патал? Чаз ахьтин цӀийи медпункт я квез аквазвай хьи чаз эцигнавайди. Чаз ахьтин кимивилер, гьелелигда разивилерни населениедин патахъайни авач. Кимивилерни цӀийи чка я, вири условиярни авазва, хъсанзава, только цин патахъай са кӀус чаз четинзава, яд авач чкадал, гьамни чаз обещатьнава чӀехибуру, мукьвара хкида лагьана. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун КӀварчагъ дередин меркездин, КӀварчагърин хуьруьн кьилин куьчедай агъуз эвелзава. Исятда чаз аквазва асфальт цанвай мягьле. Исятда лугьудайвал, гьапир-шапир, зир-зибил куьчейра авач, вири хуьрера хьиз строительный материалар ава, керпичар, хирхем, къум, куьчейриз, дараматриз тӀварар гунин кӀвалах хьанвайди аквазва. Куьчейриз тӀварар ганва ва и дараматризни чпи нумраяр янва. Им чаз чизвайвал, алай девирдин истемишунар я. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва КӀварчагърин хуьруьн администрациядин дараматдин вилик. Ина НуьцӀуьгърин, КӀварчагърин хуьруьн са жерге агьалияр авазва, гьабурни гьелбетда гьакӀ кар-кеспи авачиз атанвай туш, дердияр авазва, чпик къалабулух твазвай месэлаяр хуьруьн кьилел агакьариз атана. Гьуьрметлу стхаяр, чун Кьасумхуьруьн телевидениедай атанвайди я, райондин кьилин тапшуругъдалди чи хуьрера алай вахтунда авай кимивилер, татугайвилер, авай мумкинвилер жагъуриз. За чиз куьнни и хуьруьн ватанпересар яз, патриотар яз, куьнени и кӀвалахриз фикир гузва. Чаз куьне куь хуьрера авай месэлайрикай лагьана кӀанзава. Абалай дашдемир рахазвайди. Ахпа ина чи, ина газдин и ада, экверун месэла лап четин я. Чун пулар вуж жезвач. Чаз пул вуз кӀанзава, халкь кӀватӀ жезва вири, ахпа инал кас жезвач. А чӀурузава лугьузва. ГьакӀ хьайила тӀалабда чна гзаф квевай. И чаз, райондин са кас ракъурна, и чи пулар къачур. ГьакӀ хьайила, гьадан патахъай за тӀалабзавай гзаф. Зун язва депутат местный поселениедин, Ханмагомед Жаруллая, и совет старейшин член я. КӀварчагъви. КӀварчагъ, эхь. Зун постоянный связь авайди я главадихъ галаз, накь вилик квай юкъузни атана накь хъфейди я. И хуьре гьич малдиз хъвадай ядни авачир. Зунни главани фена, и Заид стхани гьамни кӀватӀна встречать хьайи чаз инал. Чун фена экендал, экенар хуьряй къвезвай багъдихъ яд атӀана, чна малхарадиз тӀимил вегьена. Гьеле кьулухъ са пуд югъ хьанач, и кас хиве кьуна, за лагьана НуьцӀуьгъуьр жемятдихъ галаз меслят авуна, за квез КӀварчагъ дередиз яд ахъайда. Эхь лагьайвал, гьабуру чпи багъларни туна чахъ ахъайнавай яд, исятда атана данный момент гьикӀ ятӀани са гьеле яд авай, тарифди я кӀвалах авачтӀа ма. ГьакӀ хьайила гьадахъ галаз исятда хьиз и хъулеру, рекьеру патахъай атанвай зун. Эхь, хканва кас чаз турбаярин куьчейра хъийиди. Зун добиваться касди ваъ лагьанач, хкана вегьенва за гьанал. Гьам гила кваш кӀанзава. Квашдиз гила наличный пул кӀанзава кас я. Гьам за гила пулдин патахъай лагьайла, гила куьмекна гила вичи замдиз. Гьада гила мус решать килигда туштӀани на днях. Ахпа ихьтин вопросар. Амма вопросар лагьанмаз гила вуч жеда, гьа Сардаркент стханавдиз чун фейиди я, фена вири акуна чаз, чухсагъул, гьабур чӀугуна зегьмет зи рикӀелай алатзавач. Вучиз лагьайтӀа чкадал тефей инсанзам зам чидач гьикӀ къанаватӀа. Вани Сардаркентди чкадилай и Куркент суралай алатдалди кьве патани къенин туна цемент плитаяр гъун лагьайла, амма анал сооруженияр эцигнава. Гьадахъ галаз параллельно кӀаникай чаз хъвадай ядни хкидални абуру хиве кьунвайди я, ма виринруз хьиз, чун кутунвачир, гуьгъуьна кутунвалда абуру чаз гьа ядни. Гьам хьайитӀа и дередиз гъанвай яд хьиз, чун мад шад жеди. Чухсагъул гьанал зегьмет чӀугвазвай юлдашриз виридаз, гьа чун и дередихъ яд авунал гзаф шад хьанва. Чан сагърай чпин. Зун Таджибов Загьид я, НуьцӀуьгъуьр хуьряй я. Мад белки зун телевидениеда выступать ийиз бес чизвайбурни авазвайди я. Ну, одновременно зун председатель советдин, общественный советдин чи хуьруьн, зи хайи хуьр ЦӀугъра я. Куьн атана лагьана чухсагъул, заз и как раз и момент использовать авуна, лугьуз кӀанзава, чаз ингье къведай киш къуз 29 руфуниз ихьтин шадвилин мярекат чи дередиз яд аватна лагьана, ихьтин мярекат кьиле тухуз кӀанзава. ГьакӀ хьайила чаз ша лугьуз кӀанзава, и сифтени-сифте и кӀвалах вилик кутур инсанриз, чи район чӀехи Нариман Шамсудиновичаз, Штибег Гаджимагомедовичаз, и терун чӀехи Закир Абдуллаевичаз, и дирекция строительстводин. Лагьана кӀанда хьи, са йисан къене почти дижер кӀвалах авуна, кьилиз акъудна, уже яд вегьена. Им чӀехи шадвал я. Шадвилин кӀвалахни я, вучиз лагьайтӀа яд атайла, им инсанди дуланажагъни, кӀвалин къене артухан кепек пулни жедай кӀвалах я. Гьа и шадвилиз чна ихьтин мярекат ийизва. Дагьарди чи сиве гьа яд авахьзавай чкадал, ша, буюр, иштирак ая, куьнни ша, вот, музыкантар жеда, вири жеда. Но и ци вопрос решать хьанва чи, ну, чаз чи хуьре исятда острый дефицит хьанва, чидач авани булахдай къвезвай тӀимил хьанатӀа хъвадай ци. Вот, чун виридаз акъвазнавайди инал гьа хьиз, Жаруллагь стхади, гьа Сардаркентский очистной сооружениейра кӀвалах какатай вахтунда са ветка чи патазни гъида лагьана. Гъиле кьур кӀвалах гъидайди, исятда машинра кӀвалахзава, трактор, СКС-ра кӀвалахзава, гьа кӀвалахун патал. Гьадални виридаз акъвазнава. Адай гъейри проблема ихьтин тир, чна са шумуд сеферда 2016 годдиз чи гьа вахтунда главадиз Абдулатиповаз, адалай гайи чи государственный депутатдиз Эмир Гамзаеваз, Махачкъалада авай депутатдиз Гьамидуллагь Исмаиловичаз чарар кхьей тир, и продолжение инал 3 километр рехъ я лагьана, дальше асфальтировать лагьана. И рехъ кьве хуьр соединить ийизвайди я, ИкӀенарни, НуьцӀуьгъарни. Адалай гъейри и рехъ физва чи хуьруьн юкьвадни. Вот. И рехъ, и участок хьанай тиртӀа, икӀен аялризни регьят жеда школадиз физвай. Чи хуьруьнбурузни регьят жеда ишлемишзавай. Чи тӀалаб ава исятда чи районда чӀехиди чпин заявкаяр гудай вахтунда, 2019 года бюджет гьелелиг кьабулнавай туш республикади. Бюджетдик гьа пул кутун патал, вот, и 3 километр рекьин заявка гун. Адалай гъейри, абурал виридаз акъваз, за уже чар кхьенва абуруз виридаз, жемятдин патай. Жемятдин патай вири чарарни, Госдумада ахтай чарарни вири кхьена рекье тунва. И пулун вопрос, школа чи 1958 года эцигнавай. Чун ахъайна и къавук галай и яна ДСП-диз килигайла, квай гъварар мумкин я аватун, нет. НуьцӀуьгъри школадикай рахазвачни? Эхь, НуьцӀуьгъри школа. Мумкин я, я къе вахтунда, я пака. Аварийном состоянии. ГьакӀ тӀалаб ава чи районда чӀехибурувай проект авуна чи школа, цӀийи школа эцигиз кьве хуьруьз, са хуьруьз ваъ, ИкӀенриз, НуьцӀуьгъриз са школа. Современный школа эцигзава. Сара куьне вуч лугьуда? Абдулмежидов Нейрудин, Кьасумхуьруьн хуьряй я. Мад инал рахай юлдашри основной проблемайрикай раханва. Заз акъвазиз кӀанзава хъвад цин патал. Хъвад яд чи хуьруьз, КӀварчагъар хуьруьз хкайди я 80-е годриз. Полностью хъсанзавай тир, башняни авайди, накопительный башня почти 200 йикъалай ваниз фиди. Исятда чухсагъул Яралиеваз, гьадан куьмекдалди, гьа башнядиз кьван чи полностью яд хтана. А башнядилай ахпа распределяться авай точкаяр шумуд йис алатнавайди килиг, 80-е годдилай инихъ вири кьунвайди я буьркьуьдик, кутунвай турбаяр. ГьакӀ хьайила вири нужный перекрёсткайрал, ахьтин чкайрал яд бес жезвач. Зи тӀалаб гьам я хьи, райондивай са куьмек гана кӀанда чаз чи куьчейра порядок тун патал. Хотя бы гьар перекрёсткадал са кран кьван эцигиз куьчейра. Чухсагъул, гьуьрметлу агъсакъалар, чухсагъул, куь ван чаз атана, чаз ихьтин са суал гузва, куьн са шумуд хуьруьн векилар я, жегьилрихъ галаз тухузвай кӀвалах, гьабурухъ галаз алакъа, чӀехи несилдин, клубдин кӀвалах, библиотекадин кӀвалах, гьа кӀвалах гьикӀ акъвазнава, авани гьа жегьилрин иесивал ийиз алакьзавани, гьа ихьтин куь фикирарни чаз, куь меслятарни чаз ван клубдин и Дом культуры патахъай са кьве ихтилат лугьуз кӀанзава заз. Аниз исятда фидалди фин хъсан я. Аниз фейитӀа чун мумкин я вахни кака туна аниз. Вучиз лагьайтӀа къавай куьн, гьич ата дяве цара акӀ жеч. Дяве алатна, дяве аваз, кукӀварна хьайитӀа гьа положение исятда. Им 20 йисалур век. Неужели дом культуры, культура кӀанда виридалайни вилик. Инсанриз культура. Бес пока хорошо са собрание тухудачни, са ацукьна са мероприятие тухудачни. На гьина тухуда? ДакӀарар кӀевенавайди, куьр тевлед я хьи, тевлед ятӀа малариз экв гвайди, зун 17-20 йисуз зоотехник фермада бригадир хьанвай кас. ГьакӀ хьайила гьакӀ маларизни даже инсанрилай ахсир условия авай тир. Гила исятда гьаниз физ жезвач. Ана атана гьина кӀелда? Гьайиф хьи, и школадай акъатайла гвениз, и чи аялрихъ гьахьтин кӀвалах тухуда, са на уровне местной администрации какой-то са кас хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа никто, са касни и кӀвалахдал заниматься жезвач. Гьа аялар, гьар вичи вичиз, кто низ, вуч хьайитӀани, йихьиз гьанал гутӀал чкади, чаз чизвач, гьабур арада ни вуч кӀвалах тухузватӀа, абурун фикирар гьихьтинбур ятӀа, гьи патахъ физватӀа, чаз садазни чизвач туш. Это вопрос и гьа чи чӀехи Нариман Шамсудиноваз лугьуз кӀанзава, и вопрос решать авуна, специально са кас хьана кӀанда, который гьа аялар гутӀална диде-бубайрихъ галаз гутӀална, са собрание авуна, вуч проблемаяр ава, гьихьтин вопросар решать авуна кӀанда, гьа жегьилрихъ галаз решать ийида, чаз гьахьтин кас хьанатӀа хъсан тир. Им са лугьурди. Кьвед лугьурди, чи хуьре чаз гьа и от 18 лет до 30 вири гьа жегьилар гутӀализ кӀанзава, ингье буквально исятда гьар вичи вичи кьил хуьзвайбур я, сада чуьмягъ хьана, сада вичи ич хьана, майва хьана, маса гана. И хъуьтӀуьн вахтунда, зулун вахтунда вири гутӀална, диде-бубаярни галаз чаз гьа и вопрос эцигиз кӀанзава, и чи главани верно, вучиз лагьайтӀа заз безразлично туш, гьа и жегьилрин аради са ихтилатни авачиз, я чи контрольдикни квачиз. Гьана яд хьайитӀа, чаз рехъ. Я, конечно. Ам са ибур патал туш, КӀварчагъ дереди жеда хайдал. Ам любой путём. Как мугьманар къведайла гьакӀ чиз къведа туш хьи. Никягьда квезни вучиз хьайитӀа, са ихьтин са шей, туда-сюда. Ну, любой шей. Зейнуллагь дом культуры работник я. Са организовать авур са выступление, ана музыкантар жеда я, са выступление. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва КӀварчагърин хуьруьн администрациядин кабинетдиз ва чаз акур месэлайрай, и агьалийри гайи суалрай чаз баянар гун тӀалабзава хуьруьн администрациядин кьил Желил Къурбанмугьаммедовавай. Ассаламу алейкум. Чи администрация зданиеда исятда кӀвалахзава врачебный амбулаториядини, чаз ина отделение Почты Россиидини ава. Ина ава кабинет участковыйдини, ина кӀвалахзава кьве юкъуз, вторникдизни четвергдиз кӀвалахзава ина МФЦ-ди работникди кьабулзава заявленияр. Амма чи инсанриз риятвал я, сунхал фиди ам авач, не обязательно, ина къачузва заявление. Также ина чна ахъайнава лаборатория первичный анализрин, ам чухсагъул Центр здоровьядиз, ана чаз куьмек ганва, вот, ахъайна исятда инсанриз гзаф куьмек хьана адакай. Исятда герек къвезвач я Махачкъаладиз физ, я Дербентдиз физ, инал гана анализар, инал къачузва результатарни. ГьакӀ хьайила ихьтин гъвечӀи ихьтин кӀвалахар чкадал жезва чавай. Исятда зул алукьнава гзаф кӀвалахар, гатун кӀвалахар алатнава, саларин, баларин кӀвалахарни. Эхиримжи вахтара чаз виридаз шад хабар я, агакьнава, куь дередиз яд атанва. Идахъ галаз сад хьиз мукьвара мумкин я спортивный комплексни ахъайна. Ина гзаф месэлаяр амайди чаз хуьруьн агьалийрин лагьана. Чаз куьне исятда куь хуьруьн кьил яз, и са шумуд хуьруьн кьил яз, квел алай вахтунда машгъул ятӀа лагьана кӀанзава. Авазва, дуьз лагьайтӀа, и йисуз чаз четин хьана поливной ци паталай. Яд ахъайна, чухсагъул Аллагь, амма чаз къвед сара, конечно, гзаф куьмек жеда адакай, гзаф чна адакай. Чна гьа цикай чаз гзаф менфятни жеда, вучиз лагьайтӀа хуьр я, хуьре сельское хозяйство сифте чкадал алайди я, гьакӀ хьайила, къвед йисуз чна планировать ийизва ихьтин, на самом деле, урожайный йис жеда чаз, и йисуз кӀвалах четин хьана чаз, чна фейи вурди я, Саракенский каналдал лагьана хьайиди я, чи ихтилатар, и туннель авайна, ихьтин пропускная способность авачир арада, чна ахъайна, михьна, са кӀус артухарна яд. Вот. Но тем не менее, вот, бес кьадар хьанач, ну, более-менее, ма, вот. И мад ава ихьтин ситуация, ава ихьтин. Исятда отдельно кӀвачиз къвезвай канал авач, конечно. Къвезвай исятда, получается, яд НуьцӀуьгъяйни яна, ЗикӀяйни яна. Уже гьазурна исятда ЗикӀяй къвезвай канал уже гьазурнавайди я, гьаниз яд ахъайрай, ЗикӀяй агъуз къведа кӀвачи агъузни яд. Амма агакьда са патаз хуьруьн кӀвалериз ма, имеется в виду, са бязи дигидивал ма. Вот. Гьадал чна решатьда чи уже давно авай проблема хъвадай цӀини. Хъвадай яд, амма вучиз бес жезвай туш, вучиз лагьайтӀа, амма дуьз ишлемиш жезвач. Амма инсанри дигидай яд авачирла ишлемиш жезва, кӀанз дакӀаз усаба дигизва. Дуьз кӀвалах туш, конечно, но четин я гьабуруз сагъ ийиз ма, с ними бороться. Бороться с ними сложно, вучиз лагьайтӀа усаба тахьайтӀа кьуруда абуру. Исятда проливной яд хьайила хуьруьн къене, ахьтин необходимость абуруз жедач, и абуру ишлемишда дигиди яд дигиз, хъвади яд хъваз. ГьакӀ хьайила а проблема лап бес решать жезва. Гьадалай гъейри чаз хъвадай цӀини проблема мадни ава, хуьре авай линияр гзаф иски хьанва, уже са 40 йис хьанва кутуна. Абур уже муькъведа кьуна, цӀарана абур кьве, абур чна ишлемишзава, но тем не менее абур вири чна дегишарна кӀанзава. Чна йисуз башламишна определённый кӀвалах, и чи накопительная башня, например, ци, адакай са къатият хкатзава ма адакай. Исятда чна уже башламишна гъуьруьз чка, жагъурна гьикӀ аватӀа, вуч аватӀа, кӀаняй чна ам давамарзава, туькӀуьрзава. Но къвед йисуз чна планировать гила, жезмай кьван са, допустим, определённый са кьадар материал къачуна, хуьруьн къене авай линия дегишариз, например, КӀварчагъа. ЗикӀани ва гьахьтин аналогичный проблема ава, линиярни иски хьанва, яд физва, эффективно ишлемиш жезвач. Гьадалай гъейри чи накопительный резервуар ава, гьадан объём 220 тонна я, ну, ам эцигдайла, ам эцигна фад. Гьа вахтунда исятда хуьр кьве сефер чӀехи хьанва, население гзаф хьанва, удобствоярни артух хьанва, квез чизва виридаз, гила гьарда кӀвале ванни хьайила, кухняни, гьар чкада ятар кӀанзава виридаз. Вот, гьакӀ хьайила, чна фикирзава исятда гьикӀ ийидатӀа, гьа чи накопительный резервуардин объём чӀехидайвал, ма, гзафардайвал. ТахьайтӀа чаз ам бес жезвач яд. Исятда, в принципе, хъвадай яд чаз исятда иридралай исятда кьведрал, пудрал амукьзава, линияда амукьзава, жезва яд. Инсанри ишлемишзава, но амай йисуз килигайла исятда более-менее хъсезва, в принципе, более-менее. Вот. Ну, конечно, как хотелось бы, гьелелиг авач, но над этим мы ещё будем трудиться, и есть куда ещё, и к чему стремиться. Женя стха, гьелбетда, сир туш, хуьруьн бюджет тӀимил я, чаз чизва гьакӀ вири хуьрера хьиз мумкинвилер куьн зайиф я. Чаз и нубатдин суал гуз кӀанзава куьне налогар кӀватӀуникай, квез авай мумкинвилерикай, лугьудайвал, неформальная занятость, и месэла гьикӀ аватӀа куьне, и месэладай гьихьтин рекьер жагъурзаватӀа куь бюджетдин пай артухарун патал. Конечно, чи основной доход я налогар, гьабур кӀватӀ тавуна чавай са кӀвалахни ийиз жедач. Ава задолженностар и кьвед-пуд йисан, например, чаз чал агакьарнава. Вот, гьабурни чна яваш-яваш кӀватӀзава, жагъурзава инсанар паталай, инсанар, например, зегериз, мукьвалийривай, жагъурзава чна, гьабурни яваш-яваш рахкузава. Чкадал алайбуруни земельный налогар исятда агакьарзава, дуьз вири ам ийизва, гузава. Единственное, исятда более-менее четин жезвай чка я исятда имущественный налог. Вучиз лагьайтӀа инсанри тазва ам до конца года. Якобы, ну, до 1 декабря хьана кӀанзава ам. Но до 1 декабря абур вири чавай кӀватӀизни агакьдач, объём чӀехи жезва кӀвалахдин. ГьакӀ хьайила за инсанри чи минетзава жезмай кьван и вахтунда агакьардайвал налогар, и чи налоговый план ацӀурдайвал. Исятда амай налогрикай килигайла, именно имущественный налог чи зайифзава. Исятда кӀватӀнава всё равно всего 33%, грубо говоря. Чун алахъна кӀанда исятда гьа налогар кӀватӀна, чи план выполнять авуна, чи вилик квай кӀвалахарни чна всё-таки кьиле тухвана кӀанзавайди я, гьакӀ хьайила жезмай кьван минетзава налогар гахци. И чаз мад са ам ава, план ава, и ча неформальной занятости. Ам вуч лагьай гаф я? И, например, кӀвалахзавай инсанри ийида багъда, например, ма, и наёмный инсан я. Гьам официально кӀвалахал кьабулна кӀанзавайди я, гьада гана кӀанзавайди я гьадалай налогар, гьада гана кӀанзавай страховой взносар. ГьакӀ хьайила гьа кӀвалах ийидайвал чна исятда сам чи чӀехи арендаторриз виридаз гана уведомленияр, и кӀвалах вилик кутӀунвайвал. Гьардахъ галаз чна отдельно ихтилатарни ийизва, кӀвалахни ийизва. И йисуз чаз эцигнава план 40 кас. 40 кас чна и йисуз уже, 40-дикай уже муьжуьд кас уже ава, и формальный занятостдикай уже кьабулнавайбур, кутунвайбур. ГьакӀ хьайила и план чна выполнять ийиди я, фейи йисуз чна план выполнять авурди, и йисузни, разумеется, чна план выполнять ийиди. И гзаф кӀвалахар я аслу именно чи чӀехи арендаторрилай, гьабуру чаз гафни гайиди я, и фейи йисузни куьмек гайиди я, вал лугьуз туш садни. Вот, и кӀвалах вилик кутӀунвайвал са мани туш. И по неформальной занятости, в принципе, кӀвалах чна тухузва, и вири планар выполнять ийизва. Заз чиз, и кӀвалахда аквадай хьтин дегишвилер жеда, и спортдин комплекс ачухайла. Я, ва спорткомплекс чи ахъайла чаз чӀехи сувар жеда, хъсан хьайитӀа, има чи кьуд хуьруьн жеда ихьтин плацдарм для молодёжи. И Юждагда авачир хьтин спорткомплекс жезва чаз. ГьакӀни исятда чаз авай гъвечӀи спортзалрилай акъатзава, ихьтин спортсменар акъатзава. ИкӀ лагьайтӀа, чаз авай гъвечӀи потенциалдикай чна максимальный возможность чна акъудзавани. Ихьтин чаз возможность гайитӀа, ихьтин потенциал чна ишлемишайтӀа, ни чида мумкин я чи дередай олимпийский чемпионар акъатун. ГьакӀ хьайила чи молодёжьни жеда, и чеб амидин развиваться ийиз чкаяр жеда. ГьакӀ хьайила мы очень сильно надеемся на этот самый, на открытие спорткомплекса ЧӀехи, гьакӀ хьайила чаз гзаф самое радостное событие будет. И, разумеется, гьана жеда инсанар, кӀвалахални кьабулда инсанар, ина ава хъсан тренерарни ава, алахъзава, кӀвалахзава тренерарни ава. ГьакӀ хьайила заз чиз, чаз чи хуьруьз, чи дередиз гзаф хъсанвилер жеда гьа и спорткомплексдин. Инал чахъ галаз чун рахана са шумуд кас агьалийрихъ галаз, инал лугьуз хьи, чна гьа кӀвалах кьетӀна спортдал гъейри маса ихьтин азад вахтунда жегьилар машгъул жедай мумкинвилер авач, клубда туькӀвей гьалар авач, ихьтин аварийный къайдада ава лугьуз. И месэладал куьне гьихьтин камар вегьезва, вуч фикир я? Авай кӀвалах я, маса патал, конечно, чи клубар вири, ну, вири, конечно, нуждаются в ремонте. Вири уже достаточно старые здания, ректорские здания, но Кьурчагъ, например, хуьре заз уже чна кӀватӀна сметани авунвайди я, чаз с определённый пулни кьадарни кӀанзава, конечно, ам туькӀуьрдайвал. На къаварни чӀур хьанва, поларни чӀур хьанва. Ана достаточно масштабный кӀвалах авуна кӀанзава ина. ГьакӀ ницӀугъни. ЗикӀа более-менее чухсагъул гьа кӀвалахзавай инсанриз, абур хвенава, абур хуьзва, гелкъвезва зданиедихъ, абур здание более-менее цезва. Конечно, без культуры нам никуда, мы должны культуру поддерживать. Но, к сожалению, это вопрос не 5-10 тысяч, это вопрос сотни тысяч. Потому что на протяжении долгого промежутка времени никак абсолютно не поддерживался сам порядок или состояние этих зданий, у них нет никакой материальной базы, у них нет ни инвентаря никакого. По необходимости они обращаются к нам, и мы по необходимости помогаем. Гьелбетда, вири хуьрера эхиримжи вахтара зирзибил акъудун, лугьудайвал, твёрдый бытовой отходар акъудун къайдадик квазва. Исятда маса хуьрера хьиз куь хуьрерани михьивилер авазва, куьчейра акатай чкайрал зирзибил гадарун авач. ЯтӀани, заз чиз, и кӀвалахдани гзаф месэлаяр амазма. Амазма, конечно, исятда. Чна исятда гьар базар юкъуз садра ракъурзава машин, гьар кьуд хуьряй чна кӀватӀна мусор, акъудзава чна чи свалкадал, гьелелиг. Гьамани чна и йисуз, Аллагьди гайитӀа, полностью ликвидировать авуна, гьа чкани чна михьи ийида. В дальнейшем къвез йисуз вроде бы акатзава вилик и единый оператор по вывозу мусора лугьузва кӀвалах, гьакӀ хьайила. Амма акатайтӀа вилик чна адахъ галаз кхьена договор, инаг ахчуна, уже полигондал, дуьз полигондал тухудайвал. Вилик чаз авай возможность чна ишлемишзава, михьивилер чна хуьзва. Са свалкани мад амач, в принципе, авай са свалка амач чӀехи, ам чна, гьамни ваз чна ам кӀватӀзава. Но пуд чӀехи свалка чна полностью ликвидировать авуна я, и куь къведайла, тада булам дерихъ, гьа булам полностью чна вини кьиляй нуцӀугъ агакьдалди михьи авурди, фейи йисузни, алатай йисузни. Чна худа гьана са 200 штук только стеклянный таради. Маса абур объёмар квез рахадач уже. Значит, полностью михьи авуна, яна табличкаярни о необходимости содержать в чистоте наш край. Вот. Но тем не менее, всё равно жезва инсанар, фикир тавуна, дакӀарди гадарда мусор, или ни ятӀа гъана кӀваляй вегьида, сад зи такой чкалар ана. Но тем не менее, сада вегьида, кьведа вегьена, яваш-яваш а чкаяр мад ацӀуда мусорди. ГьакӀ хьайила жезмай кьван куьне фикир ая всё-таки. Има ийизва кӀвалах чна, къе чна гадарна мусор. Через 10-15 лет во что превратится дере? Стыдно нам самим будет потом, потому что это достояние общее наше, наших детей в дальнейшем. Надо заботиться о будущем. Если мы не позаботимся, то уже никто об этом не позаботится. Дуьз ихтилатар я, Жегьил Къурбан Мегьамедович, чаз акуна, чун хьайи НуьцӀуьгърин аялрин бахчада экверин месэла векъидаказ акъвазнавайди я за чиз. Ина вичин багьнаярни авачиз туш, и кӀвалах гьикӀ я, халкьар электроэнергиядалди таъминарунин кар. Фейи йисуз чаз регулярно малейший са марф хьайила, са гар хьайила, эквер хкатзавай тир. Тухвана масштабный кӀвалах, экъечӀна инсанрин куьмек гана, районный работникри экъечӀна, полностью хуьрера авай вири линияр обход авуна, хилер, ама кязавай линияр, къулай алай чкаяр вири чна михьи авунвайди я, гьакӀ хьайила и йисуз гьакьван проблема авач. То есть эквер хкатзавач, жезва сказать, это скорее исключение из правил. И, ну, эта проблема была, исятда, слава богу, она решена. Трансформаторар чаз ава, но бес алай, конечно, авач, абур вири уже давно, уже полностью изношенные, они работают уже все на ладан дышат. Хьайидин гье, рикӀел алатӀа, са пуд варз вилик гарарни акъатнава, пис марфарни. Хьана замыкание, хьайиди чи кьве трансформатор са юкъуз хьана. Гьамни хьана чаз чӀехи проблемаяр хьана чаз, абур ремонт ийиди, квез чизва, ама тухвайла рекьяй ремонт ийиз ама жезвайди са кьвед-пуд йис, а инсанар ийизвач, эквер авачиз таз жедач, гьакӀ хьайила максимально мобильный чна са вацра къене ам туькӀуьрна хкана чкадал цӀийи инсан гуз. Вот. И исятда куьне лагьай проблема и НуьцӀуьгърин садикдин эквер авачиз. Валлагьди, миянни нонсенс я, вучиз лагьайтӀа чаз авайди я, чна кьабулнавай электрикни. Малейший вопрос по электрификации. Административное здание, даже бывает и частный случай, если где-то нужно какую-то помощь ему оказать человеку, допустим, пенсионеру, да, мы никогда в стороне не остаёмся, и я сейчас впервые от вас услышал, я думаю, это не проблема, мы и с заведующим этого садика проведём беседу, и в ближайшее время, я думаю, эту даже не проблему, а это недоразумение, которое было допущено, его мы устраним. Инал чаз куьчедал чун таниш хьайи бязи агьалийри лугьуз хьи, экверин, газдин пул гун патал, абур гузвай взносар кьабулдай кас авач лугьуз. И месэлани за чиз халкьдик ихьтин наразивал кутадай кар я. Я, дуьз я, тем более, что чи инсанар вердиш я гьар вацра чпелай алай буржар агакьарзавайди я, но тем не менее кьабулдай кас авач. Гьам хьана исятда проблема. Фейи йисуз авай проблема, и чи кьабулзава исятда, почтадин отделениеда кьабулзава платежар ман. Фейи йисуз абур туькӀуьрна, кӀвалахзавай, и йисуз мад ам хьана проблема. ГьакӀ хьайила чна уже энергосбытдихъ галазни и газовый хозяйстводихъ галаз уже ихтилат авуна чна, меслят авуна, са югъ чна выбирать авуна, яна малуматар инсанриз хабар гудайвал, гьар вацра са кьве къуз иниз къведа контролёр, чкадал пул кӀватӀзава. ТахьайтӀа вил акъвазиз, инал атана хъфиз, ам дуьз къведач сразу, конечно, амма четин я, тем более къвезва преимущественно я пенсионерар къвезвайбур, абуруз, конечно, лишний раз чна я амида, неудобство след. ГьакӀ и проблема чна уже гъиле авайди чи ближайшие кар уже решаться. Я хочу воспользоваться случаем, обратиться к нашим арендаторам дополнительно. Вы получали земельные участки в аренду, когда ещё земли были в собственности у Сулейман-Стальского района. Сейчас они переданы администрации сельского поселения Сельсовет Карчакский. Для того, чтобы правильно узаконить ваши договора об аренде, необходимо заключить дополнительное соглашение. Мы вас очень просим в кратчайшие сроки явиться для того, чтобы перезаключить договора и чтобы вы в дальнейшем и продолжали спокойно пользоваться своими земельными участками, не сомневаясь в законности имеющихся у вас на руках договоров. Так что приходите, пожалуйста, и давайте эту работу мы тоже с вами проведём. Чухсагъул, Къурбан Мегьамедович, чаз гьелбетда аквазва куь кӀвалахдик квайди, куь яцӀавайди, куь патав гьамиша чун шагьидар хьайивал инсанар, агьалияр къвезва вири хуьрерай. Куьне квелай гьабур разизвайди чаз аквазва. Къуй куь кӀвалахда генани еке агалкьунар хьуй, жемятдин вилик квай кӀвалахар вири кьилиз акъатрай. Гьуьрметлу тамашачияр, чна гьа иналди КӀварчагъ дереда хуьруьн дердияр авай гьалариз талукьарна гьазурнавай передача гана агалкьарзава.